Ikirero okyobokonyi ni gobono omugaka oyomo Nyamira kurwa ase wodi ya Nyamaiya bono oyobereka gutwara kansa y'emyoyo oika asigika ky'emyaka 3 bono eyamate yaye yanyare kuboria ogokonyo gose ogosirwa anene muno ase okwenyorera obugwene nekero bono batebire babere bagutumika enibo na boigo babere bagutira amakongo ao nekero bono bakuboria bari no omoyo bugwanchokuya banyare gwesokia na kubasira eri no mwaka oyo anyare gukonyeka na boigo no nyine nka yaye enyare gutwara oboterero umurikito nende Fatigad Gisembo cross county eyo Ihamate y'omugaka Nyamira omenta w'emyaka 52 korwa ase kenyoro kya Nyabomite imeye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango nigo yaisokire na kugania bakonywe n'abantu bomoyo muya eri omugaka Nyamira omenta oyo urumurwaire ase getanda asegeka ky'emyaka 3 bono maiga yere konyorekana kabwate uburwaire bwa kansa y'emyoyo eyo yamwiriretere kubekerwa emipira emokonye nonya nukuria endagera Ars mura no mongina oye Ars mura mugaka akoro kunyamira omenta aiga no bwo omenta bana Nyabomite esa sayati no mwajire gaine mugaka oyo no beiro kurwara matuka amangi iga rwari tachagete muna no moyo yo gachoka ticha akaro ticha nkamwire nyagetari aria agachaka bweni gutacha bekendi ngachangatebya baminta babara kakinkonyo bono naikire senari miri aba baminto bakachaka kombwatise bandu baniseirie akakora omwaka karakora omwaka naira naiga nkaranga nko bali buya nande kamenta nande akaticha gocha bono nabonja ndegete nande nganeri nande muirani ono nkomosukia na muirani kakitindi korusiko ga nkaranga na ona koroka no mbegeta masakaraje netureye merabu no mbegete bijanja benko no kokororire kyare ligo echabuna bisomba kokugete yani ligo kakinje gonkorera na nkonywe ekyaro mugako na endo ile na arosiro burwiro obuna bwa muriete bwa kansa aigo moye gento keri nande kyanyagera akasasi gogekanyagera ona uchikorie ndagira yayitere kimiyoro na ringire igo na arosire na mamoro ngo soki na ira ni bono na boncha ndegete igo gakya baminto lakini aganiri bono mochiche gakimonkonyi korengana ni amateye nigo batebire ukuria kwa yendagira nigo yababereire omuchando omonene asekeria buna maiga kayerire nigo akoyesokia isiko yonsi egento bono baganirie bakonywe erio omurwaire oyo airwe enyagitari agiye kurigererwa nainde ase aganeirie kwetania chirenge chirebu emia eyemo na 50 Omokia bwekenyoreke kya Nyabomite bwogotema kurwanirira ubogima bw'omugaka Nyamira omenta arwariwe oburwaire bwaye nigo banyorete ebisabo bike ebyo batumegete asokumuira wikanyagitari ya bosongo nabwo no anyorekanete n'oburwaire bwa kansa y'omwoyo egento bono batebire nigo baremeirwe omugaka oyo gabete gakurwara emyoyo atari konyara kurindagira buya ekarago chikoria igago sesi gwapako sokia amatanga amauro korumurwa nanyembo na gase kubeke bintu murumuna muraiga iga murigererie amaene abura azunkike bano kegendererete umongino yokori gasi enkong paka raki orosiri yari konyare kanonyo mugakura abagandu baito gochinde kubakwana aiga onde soki iga gaki amoire nyagetari na agenda amenye nyagetari gakitware miru esenkeye murakero community batema na bakamoira ni aroro gekabairu elitoret bone elitoret byasinyire gakitibashikana iri ekire site ya 150 okay abantu batu bwatisio burwairo butonyare ko bagusento nyare ko makonya oyo rwarete kibesa kitagane iri okire kinyinge iki kiborto no anendagira ndo asumuchu ndo jana bera nkongu potoka onyendi yanyarekana tokonyo ni tomoro sento mokonyo murwairo oyo eri nagende kulinda abantu bayo kitariana ni gonkoro kumeri nyanaro andi linde gusiburi ono yo noyo minto na barwarita maene twabeire tokonya gusira iga bono nditonyina twasinyigwe Kingo reporter Gatembe kurwaiga Nyabomite bunyaiguba igiye gutoka menye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Fatigad Gisemba